Inan sesirep, inan ajap-ajapan, nu marupa jelema. Mirip makaput bol cainé mai, nglebona né madan Waringin Sungsang. Tebel mirip sesabukang cainé. Awinan cai. Cara sengake tan bina, cara mipi ngalih kekitik cai mai. Tan bina cara sate nantang api ci tekén I Agung. Yén bantu Agung. Mula nyelat I Werda teka mai ka Waringin Sungsang. Apa mawinan? Mapan jani I Werda suba nawang uug Ratna Buanané sangkaning nyén, masih sangkaning cai. Jani kéné nah. Amongkén cai ngelah keririan, amongkén cai ngelah sesabukan, amongkén cai ngelah bekel. Jani Werda édéngin. Siap. Werda. Mirip cai sing dingeh, kéngkén buat kawisayan I Agung. Kadi rasa da nyén cai bakal kanti nglebonin mai bon tenasé dini. Pang tawang cai kegelaran I Agung. Uling tanahé kanti nyelak. Kanti akasa buin mabating ka pertiwi to tagih cai. Paman, bedik mamunyi, Paman. Aduh. Werda. Pang taén jani I Agung ngamah ané madan kambing tua. Édéng kawisayan cainé. Apa cing bekel juling ditu? Pakpak I Agung, pagenit I Agung. Daudah. Wih, amongkén ya keririan cainé. Jani kowe dénah. Oh, Werda. Sing ja waké bakal ngunus ané madan kageh maluan. Pang tawang cai, kegelaran waké jani. Irika. Anu ngalaken kanang bayu sakita. Wah, wajra banget. Iya. Aduh, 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 aduh. Mati, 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 jani mati, jani mati. Wah, kau tenas cainé. Kékét. Aduh, aduh. Rasa bon cai. Awenang bak semangat cai, mai cai ka Waringin Sungsang, ngejoteng ané madan bangké pang tawang cai. Mara amonto, nu ada bin bekel cainé. Mula nyelap, I Werda nungkruk di arep cainé, pang pesu munyin cainé. Benengang jani, mualuya cai cara kedis kuak. Ngadanin iba cai. Nang Palungguh Cokor Déwa. Éngkén, nu ada. Hé, kala kéné, antos penangkan I Agung, da nyén sing naik ka Pati Lapunan. Pang tawang cai kegelaran I Agung. Wah. Oh, gitu. Aji pringkit, wah, aji. Wah, wah. Wah. Capah mara nak lingsir ja kadén. Aduh. Luar biasa niki. Wah, jani kéné. Ia kar sing dadi apa buin, mapan makejang. Sahananin ental pangliakan, sabuk pangliakan iané dini di Wringin Sungsang. Inggih. Suba kageseng, ban ia I Aji Krékét muah I Siwer Geni. Mangkin punapi kayun Gusti? Jani, lan malipetan ka Merda Buana. Tuh, tamuné suba ja. Tuh, Ida Dwagung Putra sané ngamel. Nah, izin jalan. Oh, kénten. Nggih. Ngiring, ngiring, ngiring. Alon-alon, Gusti. Ayo, nggih. Udah titiang ngantos iriki. Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang berbahagia, demikian tadi telah kita